Hi a chuirde, is Micí Maria agus támuid chun an scéal Micí Moncaí a léimhniu. Fech, Micí Moncaí, tá sé ag léim. Fech, fech, a dúir na leanaí, tá Micí Moncaí ag léim. Ó, fech an doras, tá Micí Moncaí ag dul amach. Fech, fech, a dúir na leanaí, tá Micí Moncaí ag dul amach. Tá Micí Moncaí ag ri. Tá an garda ag ri. Stop, stop, a dúir an garda. Beirm, a dúir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Léim Micí Moncaí ar an elephant. Fech, fech, a dúir na leanaí. Tá Micí Moncaí ar an elephant. A nuas leat, a dúir an fear. Beirm, a dúir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Léim Micí Moncaí ar an truckle. Fech, fech, a dúir na leanaí. Tá Micí Moncaí ar an truckle. A nuas leat, a dúir an bhean. Beirm, a dúir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Sciobh Micí Moncaí hata. Fech, fech, a dúir na leanaí. Sciobh Micí Moncaí hata. Má hata, a dúir an fear. Beirm ar sa Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Sciobh Micí Moncaí hata eile. Fech, fech, a dúir na leanaí. Sciobh Micí Moncaí hata eile leis. Má hata, a dúir an bhean. Beirm, a dúir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Sciobh Micí Moncaí na húla leis. Fech, fech, a dúir na leanaí. Sciobh Micí Moncaí na húla leis. Na húla, a dúir an bhean. Beirm, a dúir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Rith Micí Moncaí isteach I dach na lón. Fech, fech, a dúir na leanaí. Tá Micí Moncaí I dach na lón. Amach leat, a dúir an fear. Beirm, a dúir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Rith Micí Moncaí isteach I dach na méir. Fech, fech, a dúir na leanaí. Tá Micí Moncaí I dach na méir. Amach leat, a dúir an bhean. Beirm, a dúir Micí Moncaí. Beirm mas féidir leat. Ré Micí Moncaí isteach I dach an té. Fech, fech, a dúir na leanaí. Tá Micí Moncaí I dach an té. Amach leat, a dúir an fear. Beirm, a dúir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Lag Micí Moncaí an fear. Fech, fech, a dúir na leanaí. Lag Micí Moncaí an fear. Amach leat, a dúir an gcorda. Beirm, a dúir Micí Moncaí. Beirm mas féidir leat. Lag Micí Moncaí an board. Fech, fech, a dúir na leanaí. Lag Micí Moncaí an board. Amach leat, a dúir an gcorda. Beirm, a dúir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Lag Micí Moncaí an bhean. Fech, fech, a dúir na leanaí. Lag Micí Moncaí an bhean. Amach leat, a dúir an gcorda. Beirm, a dúir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Rug méirt, a dúir an gcorda. Rug foréir, a dúir Micí Moncaí. Fech, fech, a dúir na leanaí. Rug an gcorda ar Micí Moncaí. Níl Micí Moncaí ag rithis. Tá an doras dúnta, tá Micí Moncaí isteach.